الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашлар, аввалан башлап барыгъызны да къутламагъа сюемен уьстюбюзге гелип турагъан байрам гюнюнден. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да насип этсин йылдан йылгъа шулай байрам гюнлени арив къайдада оьтгермеге, къардашлар. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматына этип, бусурманларына этип яратгъан. Къардашлар, бу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматына болмакъ, булай байрам гюнлени арив къайдада оьтгермек уллу ниъматдыр, къардашлар. Байрам гюнге арап тилде явмул ид деп айта. Муну маънасы, эгер де биз тувра маъна берсек, йылдан йыл къайтып гелеген, гьар гезик айланып гелеген яхшылыкъны ва сююнчлюкню гюню деп айтып эсгериле. Булай айтмакъны маънасы, къардашлар, гьар заман, гьар байрамгъа Аллагьу Таала, Ораза байрам болсун, Къурбан байрам болсун, Аллагьу Таала бусурманларын, оьзюню къулларын сююндюредир. Мен сизин гьали болгъунча этген гюнагьларыгъыздан гечдим. Шу сыйлы гюнню гьюрметинден, шу сыйлы гюн болгъунча этилген ибадатлар гьюрметинден деп айтып, гьар заман йылдан йылгъа Аллагьу Таала сююндюреген саялыгъа шу сыйлы гюнге байрам гюн деп айтып эсгериле, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин шулай шатлы сыйлы гюнлерде бары гюнагьлардан чайылып, Аллагьны алдына бармагъа. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, къардашлар, Макка шагьардан Мадинагъа гьижра этип гёчген заманда Мадина агьлюлерини эки тюрлю байрамы бар эди. Бириси Нил оьзенни толмакълыгъындан байлавлу болгъан Магьражан деген ва экинчиси Навруз байрам. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелген заманда шу эки де байрамны тайдырып, шоланы арасында Ораза ва Къурбан байрамны бизге савгъат этип гетгендир, къардашлар. Шу байрамны ичинде Аллагьны янында инсан ойлашып, пикру этип болмайгъан кюйде кёп рагьмусу болмакъ саялыгъа Пайхаммар алейгьиссалам бир де шу байрам намазланы къутгъармагъа дей, шоланы къылып тюгюл эсе, о саялыгъа имам Шафии ва башгъа оьзге имамлар айта, байрам намаз къылмакъ къатты суннатдыр деп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бир керен юхлап турагъан заманда, къардашлар, тюшюнде Аллагьу Таала бугъар: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر», – деген Къуран аят тюшюрген. О заман Мугьаммад алейгьиссалам кюлей туруп, иржая туруп уянды дей. Уянгъан заманда къырыйында асгьабалар сорай: «Я Расулаллагь, не болгъан, болгъан зат сама ёкъму, кюлей туруп гёрдюк сени бетингни», – деп айта. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей. Пайхаммарны яшы Ибрагьим оьлген заман болгъан, къардашлар. Муну намусуна тийип, Пайхаммарны артында яш къалмай, абтар, къутсуз, берекетсиз адам деп айтып, Ваилни уланы Ас деп айтагъаны Пайхаммарны намусуна тийген болгъан. Бу ерде Аллагьу Таала Пайхаммарны юрегин ала туруп, шону якълай туруп, Къуранда Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر». Я Мугьаммад алейгьиссалам, биз сагъа женнетлерде Кавсар деп айтагъан оьзенни бердик. О Кавсар деп айтагъан оьзен олай оьзендир, оьзюню топурагъы акъ болгъан, якъут ташдан, зумрутдан, маржандан, луълуъ ташланы уьстюнде оьзюню суву агъагъан, оьзюню суву татли ва салкъын болгъан, оьзюню къырыйында, оьзен ягъада кёкде юлдузланы санавундан кёп тюрлю-тюрлю къумманлар булангъы, оьзюню къырыйындагъы уллу къалалар тигилген, шулай арив маржан деп айт, шулай арив Кавсар деп айтагъан оьзенни сагъа бердик, я Расулаллагь, деп айтды Аллагьу Таала. «فصل لربك وانحر», байрам намазны къылып, артындан къурбанны къыл. Къурбанны сой, «إن شانئك هو الأبتر», шо сени намусунга тийген, сагъа берекетсиз, абтар деп айтагъан сени душманынг оьзюдюр къутсуз ва берекетсиз адам деп айтды. Алимлер бу Къуран аятгъа маъна бере туруп айта: ахыр къыямат гюн болгъунча ким Мугьаммад алейгьиссаламгъа масхаралар этип, мысгъыллай туруп, шону карикатуралар этип, суратлар этип, шулай тургъан адамлагъа барына да абтар деген атны Аллагьу Таала къойду дей. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны мысгъыллагъан, шону намусуна тийген адамны оьлгюнче бир де яшавунда да берекети болмас деп айтды дей, къардашлар. Бу байрам намазына байлавлу болгъан «إنا أعطيناك الكوثر» деп айтагъан Къуран аят бек уллу Къуран аят, къардашлар. Ону хыйлы адамлар биле. эгер де байрам гюн болсун яда башгъа оьзге гюн болсун, шу Къуран аятны ким охуса дей, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадисге гёре, шу Къурбан байрам гюнню ичинде союлгъан дюньядагъы бары къурбанланы санавун 10-гъа артдырып, шончакъы савап язар. Ва ахыр къыямат гюн женнетге баргъан заманда женнетни оьзенлерини сувуна ичирер Аллагьу Таала деп айтды дей, къардашлар. О саялы бу Къуран аятны: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر деп айтагъан Къуран аятны охусакъ, иншааллагь, барыбыз да шулай сыйлыкълагъа етишербиз. أعظم الأيام عند الله يوم النحر. Пайхаммар алейгьиссалам айта, бу байрам гюн Аллагьны янында лап да уллу сыйлы гюнлердендир. Гьатта ораза байрамдан да артыкъдыр муну сыйлылыгъы деп айтды дей, къардашлар. О саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: زينوا, сиз безендиригиз, بالتهليل والتقديس، بالتحميد والتكبير. Байрам гюнлени سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر деп айтагъан калималаны айтмакъ булан сиз бу байрам гюнлени безендиригиз деп айтды дей, къардашлар. Бу байрам гюн, уллу гюн, бу биз салагъан такбирлер де бек уллу такбирлердир, къардашлар. Шу такбирлени салып, Аллагьу Таалагъа дуа этген заманда Аллагьу Таала шону дуаларына жавап береген. Уллу чырланы, ташланы бир ломла яда бир техника булан бузагъан йимик, адам этген гюнагьларын бузагъан шулай уллу зикрудур, къардашлар, бу зикрулар. Бу такбир деп айтагъан сёз, къардашлар, бизге Жабрайыл малайикден ва Ибрагьим, Исмаил алейгьиссалату вассаламдан гелген калимадыр. Аллагьу Тааланы айтгъанын этип, Ибрагьим алейгьиссалату вассалам оьзюню уланы Исмаил алейгьиссалам сойма айланагъан заманда, болуп турагъан ишни уллулугъун гёрюп, Жабрайыл алейгьиссалам бек тамаша, бек ажайып болуп айтды дей: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر» деген калиманы. Бичакъны тюбюнде ятып турагъан Ибрагьим алейгьиссалам уланы муну салагъан такбирни эшитген заманда, «لا إله إلا الله، الله أكبر» деген калиманы айтды дей. Болуп турагъан ишге макътавлар эте туруп, шюкюрлюк эте туруп, атасы Ибрагьим алейгьиссалату вассалам да «الله أكبر ولله الحمد» деп айтагъан калиманы айтды дей, къардашлар. Бу салагъан такбирни уллулугъун, сыйлылыгъын англатмагъа сююп, Ибрагьим алейгьиссалату вассаламгъа сююнч хабарны билдирмеге сююп, Жабрайыл алейгьиссалату вассалам Ибрагьим пайхаммаргъа айтды дей: «Я Ибрагьим алейгьиссалам, сен сабурлукъ этип бажаргъан саялгъа, Аллагьу Таала сагъа айта, сен дуа эт, этген дуанга жавап берермен», — деп айтды. Гьали къарагъыз бу сёзню уллулугъуна, бу сёзню артына къарагъыз. О заман Ибрагьим алейгьиссалату вассалам дуа этме башлады деп айта: «اللهم لا تعذب أحدا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم». Гьей Аллагьым, шу Мугьаммад алейгьиссаламны умматындагъы халкъгъа биревге де сен азап берип къойма деп айтып, Мугьаммад алейгьиссалам дюньягъа загьир болгъунча, ону умматы дюньягъа загьир болгъунча алдын Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалам умматыны гьакъындан гьайын эте туруп, пайхаммарлагъа да юрегине дуа этмекни сала эди, къардашлар. Оьзю Ибрагьим пайхаммар, Халилуллагь, Аллагьны халили, Аллагьны досу, къуюгъу, биз саялгъа дуа этмек булан нечик уллу ниъмат болма герек, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалам умматында болмакъ. Дагъы да ойлашып къарагъыз имам Гьамдани рагьимагьуллагь айтгъан сёзге, бек уллу сёзлер, къардашлар. Оьзюню заманы гелген заманда Исмаил алейгьиссаламны къурбанлыкъдан къутгъарып, ону орнуна къочкъарны къурбангъа соймакъ учун Аллагьу Таала Фирдавс женнет ичинде 4000 йылны узагъында шо къочкъарны сакълады. Лап да арив ерлеринде. Муса алейгьиссаламны да, ону халкъын да уллу денгизни сувундан къутгъармагъа сююп, шону орнуна Фиръавнну батдыртмагъа сююп, Аллагьу Таала ашын да, сувун да, бары да байлыкъларын берип, Фиръавнну 400 йылны узагъына сакълады. Иса алейгьиссалату вассаламны душманларындан къутгъармагъа сююп, Аллагьу Таала 50 йылны узагъына шу Иса пайхаммарны орнуна Ашнуъ деп айтагъан пайхаммар, Ашнуъ деп айтагъан жугьутну ашын да, сувун да, опурагъын да, бар затны берип, 50 йылны узагъына сакълады. Гьали бу сёзню артына къарагъыз, къардашлар. Дагъы да имам Гьамдани рагьимагьуллагь айта: ахыр къыямат гюн Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматыны халкъын жагьаннем отундан сакъламакъ учун бугюн болгъунчагъа Аллагьу Таала дюньядагъы бары жугьутланы да, эрмелилени де сакълады. Оьзюню заманы гелген заманда, къыйынлы гюн, шо бусурманлагъа рагьму этип, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьюрметинден шоланы жагьаннемге ташламай, шоланы орнуна шо жагьаннем ичине жугьутланы, эрмелилени де ташламакъ учун деп айтды да, къардашлар. Гертиден де, шулай уллу сыйлы гюн болгъандан сонг, шулай сыйлы заманда такбирлер де салмай, Аллагьны эсгермей, дагъы къачан эсгермеге болур, къардашлар, бусурманлар? О саягъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «أكثروا من التكبير ليلة عيد النحر إلى آخر أيام التشريق». Байрам гечеден башлап, гьар намазны артында, дёрт де гюнню узагъында сиз намазны артында уьчер керен «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айтагъан такбирни салыгъыз. «فإنه يهدم الذنوب هدما», дей. Бу ерде, къардашлар, «هدم» деген сёз къоллай. Бир къатты, бир бузуп болмайгъан чырны, бир шишир тракторма яда ломна, бир чёкючме бузуп тайдырагъан йимик къолланагъан сёз бу «هدم» деп айтагъан. Шо такбирлени, зикруланы этген саягъа, яхшы къатты гюнагьларыгъыз болса да, шо такбирни гючлюлюгюне Аллагьу Таала шо гюнагьларыгъызны бузуп тайдырар деп айтды, къардашлар. Бу янгыз савлагъа байрам тюгюл, къардашлар. Бу оьлген адамлагъа да байрамдыр бу гюн. Байрам гюн болгъан заманда, къардашлар, «سبحان الله وبحمده» деген калиманы 300 керен айтып, шонда болагъан савапны оьлюлеге тапшурса, Аллагьу Таала дюньядагъы бары бусурманланы къабурларына 1000 нюрню болдурар. Оьзю оьлген заманда оьзюню къабурунда да 1000 нюр болур, дей. Али асгьаба разияллагьу ангьу къурбан соймакълыкъны гьакъында эсгере туруп айта. Гьайванны байрам намазгъа деп айтып, байрамгъа деп айтып сатмагъа барагъан, сатып-алыв этмеге барагъан заманда Аллагьу Таала гьар басгъан абатына 10 яхшылыкъ язар. Гьар басгъан абатына 10 гюнагьындан гечер. Гьар басгъан абатына Аллагьу Таала женнетлерде 10 керен даражасын артдырар, дей. Даража деген затны маънасы, етти де къат ерден етти де къат кёкге ерли етишер чакъы Аллагьу Таала шогъар женнетлерде топуракълар берер, ерлер берер, дей. А дюньябызда биревге бир 10 сотух топуракъ берсе, палангъа уьйге деп айтып, нечакъы адам сююне. Амма ахыры къыямат гюн женнетге гирген заманда, шо къурбанны гьайын этген сайын, гьар басгъан абаты сайын Аллагьу Таала женнетде шогъар уллу уьйлер, уллу къалалар берсе, нечик уллу сююнч болма герек, къардашлар, байрам гюн гьайын этип къурбанны соймакълыкъ. Сатыв-алыв этмеге деп айтып, авзуна гьар чыкъгъан сёзю тасбигьдир. Сатыв-алыв эте туруп, къолуна чыкъгъан гьар акъчасы 700 керен артып, шо соймагъа айланагъан адамгъа зувап болур, дей, къардашлар. Гьайванны жабаргъа ятдырып, шо къаркъарасы тийген ерде етти къат кёкге ерли, къардашлар, бары малайиклер Аллагьгъа тилер: «Гьей Аллагьым, шу къурбан соймагъа айланагъан адамны гюнагьларын геч», — деп айтып. Ва алейкум ассалам. Шонда агъылгъан гьар тамчысын Аллагьу Таала 10-гъа артдырып, шончакъы санав малайиклени яратар. Шо къурбанны сойгъан замандан ахыр къыямат гюн болгъунча, къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Ахыр къыямат гюн болгъунча бары малайиклер Аллагьгъа тилер: «Гьей Аллагьым, шо къурбан сойгъан адамны гюнагьларын геч», — деп айтып. Бусурман адамгъа садагъа этген заманда сюннет къурбанны этинден, шо ашамагъа деп айтып, авзуна гьар салгъан сайын, гьар хапгъан сайын Аллагьу Таала Исмаил алейгьиссалату вассаламны уланын, яшын къулдан азат этгенине къазанмагъа болагъан савапны язар шо къурбанны этин садагъа этип берген адамгъа деп айтды, дей, къардашлар. О саялы къурбан сойгъан заманда шулай уллу садагъалар, уллу саваплар бола буса, къардашлар, болгъан чакъы къурбанны кёп соймакъны гьайын этме тарыкъ. Къурбанны кёп соймакъгъа себепчи болма тарыкъ, къардашлар. Къурбанланы кёп союлмакъгъа себепчи кимдир? Шо гьайванланы, къойланы сатагъан адамлардыр, къардашлар. О сатагъан заманда шону багьасын аз этсе, оьзю багьасын аз этмек булан халкъ, жамаат шо къурбанланы кёп сойса, къардашлар, шо сойгъан адамлагъа болагъан йимик, шо учуз сатагъан адамлагъа да ахыры къыямат гюн болгъан заманда кёп уллу ниъматлар болур, къардашлар. Уллу зат, къардаш, ойлашып къарама пикру бар. Сен себепчи болуп гьайван сойса, сен себепчи болуп къойлар сойса, сен себепчи болуп арив башгъа оьзге садагъалар болса, къардашлар, сен себепчи болуп бусурман къардашлар, дос, тайпа-тухум гелип столда ашаса, сен багьасын учуз этген саялы, адамлагъа енгил этген саялы, учуз этген адамлагъа нечик уллу даражалар бар, къардашлар. Давуд алейгьиссалату вассалам айта болгъан: Мугьаммад алайгьиссаламны умматында къурбан сойгъан адамгъа не даража болур деп айтып. Аллагьу Таала Давуд алайгьиссалату вассаламгъа айтды дей. Чархындагъы гьар тюгюню санавун Аллагьу Таала 10-гъа артдырар деп айтды дей. Ай, оьзю 10-гъа артдырып, шончакъы яхшылыкъ болур, шончакъы гюнагьлардан гечер, шончакъы даражалары артар деп айтды дей. Даражалар гьакъында бир гесек алдын айтдым, къардашлар. Гьар тюгюню санаву чакъы уллу къалалар, уллу уьйлери болур. Шону хоншусунда женнетде гьюрю къызлары болур. Шону эки къанатындан минеген гьайваны болур. Бир абаты горизонтгъа етишеген кюйде, женнетлени ичинде сюйген кюйде къыдырар, сюйген кюйде айланар деп айтды къурбан сойгъан адам. أما علمت يا داود, эй Давуд алайгьиссалам, сен билмеймисен деп айтды дей Аллагьу Таала Давуд пайхаммаргъа. Союлгъан къурбанлар балагьланы гётере чи деп айтды дей, къардашлар. Къарагъыз, бу ерде де нечик затдыр. Къурбанланы кёп соймакъ булан, союлмакъгъа себепчи болмакъ булан, багьаланы учуз этмек булан, Аллагьу Таала ахыры къыямат гюн болгъунчагъа шоланы къурбанлыкъны багьана этип, Аллагьу Таала балагьланы гётередир дей. Гьали гёрюп де турасыз, юртда эки яш гечинип гетди. Халими авулда да сегиз улан оьлдю давул болгъан заманда. Къурбанлар соймакъ булан, садагъалар этмек булан, китапларда Аллагьу Таала балагьланы гётерермен деп айта буса, ким биле дагъы, шу Къурбан байрамны гьюрметине Аллагьу Таала давланы, питнелени гётерип къоймагъа болар. Башгъа риваятда эсгере туруп айта, шо адам ахыр къыямат гюн лап да къоркъунчлу заман, къоркъувдан парахат болур. Шо адам ач болмас, шо адам сувсап болмас деп айтды дей. ألا إن الأضحية, сен эс тап, гьакъ кюйде союлагъан къурбан адамны гьар бир балагьлардан къутгъарагъан бир яхшы амалдыр деп айтды дей. Дюнья булан, ахырат булан байлавлу болгъан бары балагьланы Аллагьу Таала гётерер шо союлгъан къурбанны гьюрметинден деп айтды дей Давуд алайгьиссалату вассалам. О саялгъа имам Шафии айта болгъан, адамны гючю бар буса, мен шогъар соймай къоймагъа ёл бермеймен деп айта. Имам Абу Гьанифа, имам Абу Гьанифаны мазгьабында алимлер дагъы да къатты, дагъы да гючлю айтгъан. Эгер де ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны шафаатындан шогъар оьзюне кёмек болгъанын сюеген адам бар буса, дюньясында къурбанны соймакъ гючю бар адам къурбанны соймай къоймасын. Эгер де дюньяда гючю де бар туруп, шо адам къурбанны соймаса, ахыр къыямат гюн пайхаммар шафаат этсе де, шонда шафаатына пайда болмас деп айтды. О саялгъа имам Абу Гьанифа мазгьабда алимлер айта, ахыр къыямат гюн Мугьаммад алайгьиссаламны шафаатына кёмекни умут эте буса, шону шафаатына пайда болур деп айтып, эсигизге геле буса, сизге къурбан соймагъа борчдур деп айтды имам Абу Гьанифа мазгьабдагъылар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда биз этген ваъзалардан, насигьатдан баш тапмагъа, сонг барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Айып этмегиз, бир узакъ болгъан буса. Гьали Аллагь буюрса, къардашлар, байрам намаз къылажакъбыз. Байрам намазны нияты, мен ният этдим имамны артындан эки ракаат сюннет Къурбан байрам намазы къылмагъа. Лиллагьи, Аллагьу акбар. Ярамаса бир Аллагь учун Аллагьу акбар деп айтсагъыз да ярай. Биринчи Аллагьу акбардан сонг етти керен такбир салажакъбыз. Гьар такбирни арасында Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар деп билегенлер айтажакъ. Билмей бусагъыз, бир зат да айтмай турсагъыз да ярай. Экинчи гезик Аллагьу акбар деп айтып тургъан заманда, шо такбирден сонг дагъы да беш керен такбир салажакъбыз. Шону арасында шо мен алда айтгъан кюйде Субгьаналлагь валгьамдулиллагь деген шо азкарланы айтып, сонг обычно жума намазы къылагъанда йимик къалгъан янын шулай оьтгережекбиз. А хутбагъа чыкъгъан заманда уже тогъуз керен такбир, етти керен такбир дагъы. صلوا سنة نبينا المختار محمد. Байрам намаз, къардашлар.